Oke guys, dapat satu, lumayan. Mantap, mantap, mantap. Lanjut lagi sampai pagi kita guys. Yuk, Josh. Tuh, kita mau berangkat lagi di warung. Dengan oke. Iya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di Babel TV. Gue bareng sama gak asing lagi guys. Jadi kita mau seperti biasa kita di tempat di Sindang Laut. Malam-malam nih baru jam berapa? Kita mau coba peruntungannya guys. Kita mau coba malam. Oke. Kita bakalan di setting dulu itunya guys. Ya. Terus ikut terus. Mantap. Kencingnya. Tuh. Sambil kita nunggu, kita makan dulu. Oke. Tadi udah dapat satu lumayan tuh spotnya. Oke, mantap. Kalau gubuk. Oke, sambil kita nunggu, kita santai dulu guys. Ini baru jam 8. Gelap. Yuk subscribe guys. Terus dapat. Itu dapat. Dapat. Bersabar. Sabar men. Kok kesini dapatnya? Lah, menempel sini semua. Ya. Jauh kan? Lepas dapatnya itu aja. Apa? Lepas ya, kayaknya yang tadi ya. Baik. Strike. Babel. Mantap. Itu dapat. Kena itu. Mantap. Wah, pinggir lagi aja.
Banyak sampahnya, Cuk. Jadi nyangkut terus. Dipasang sih. Oke. Yuk lagi yuk. Hah? Oh, lauk, kayak laukan tuh. Oh, lain enggak. Eh, banyak sampah. Jadi nyangkut terus. Terganggu. Jadi terganggu. Kita masih lanjut terus sampai Lagi. pagi. Gaskeun pokoknya. Mantap, ikutin terus. Jangan lupa di like, share, subscribe. Oke. Mantap. Gas. Habis nggak? Masih ada. Alah, ini tuh bisa ngejat aneh tuh. Ya, ini tuh. Aneh. Tapi cangkul. Bilang dia bel. Lagi mah orang. Tah, lumayan. Yusuf nawa tah. Ayo deh tuh. Ada ini. Cepatan aja nonton. Lumayan. Undang-undang 10. Nah ya. Mas. Oh, siapa katanya beneran nih? Ayo, video. Tanya. Set.
Bingung. Tadi gue main kan. Benar. Ya, dapat. Mantap. Mantap. Adik ke pinggir. Pinggir. Ke pinggir. Terus. Terus ah, dapat terus. Lepas.
Oke guys, dapat guys. Mantap, mantap. Guys, plastik Mantap. Oke guys, waktunya pulang, ini udah pagi. Tadi udah lumayan banyak sih dapatnya. Kita nanti cari spot lagi di tempat yang lain di lain waktu. Oke, thank you. Jangan lupa di like, share, subscribe dulu ya. Mantap. Assalamualaikum, bye bye.